Video jumulo ison roro hami sian tonga ni huriatta mana parhalado ni huriatta ima dinarup hita na mangadupi pakini inata ng jumulo mo tingon disialani amanginang asima rohani tuhatta tujulon narion Sadi lebay tuhatta madi hamuna akahipason ni pamatang nang akka pabaga na loma di hamuna akka pinoparni dainang na jumol mo dingon. Di mana tu? Jadi itu tokinai di araw pumur hatota mainat ahul tu ngara parsato kinani ba dos maro hamuna akka pinoparna da kamainang da. Oh, lah sama udah. Patuban. Ulima rohani ala anang do inang majakun nama inang dah. Jadi emang. Sian nomor 750 ayat sada dohot ayat 5. Nagabe hata apul-apul dihangus di keluarga ima direk mais yang sada Tesalonik di 4 ayat 10 sahatwa isablali songonong madilok hata ni dibata alai ngaing ma takas botong muna ali akadongan taringot tu akka naung modingi asa unang marsak hamu songon akka naliban naso marpakirimot ay mulo porsea hita naung mate Jesus dohot kehe sadok to gihono ni debatado rab dohot Jesus nang akan naung moding marhite-hite iban ay hata ni Tuhanido nahu pasat hami nuhay tuhamu ia mangulu pe hita akan namian rodi haro ni Tuhani datung sumurung hita siang nasida naung modingi ay natuag ma Tuhani siang banua gijang mardongan sorak-sorak marsuara maraja ni suru-suruan tarbege masaruni ni dibatan dugi hehe majumulo akan namate di bagasan Kristus dungi dung songoni hita na mangulu dope akan namiani taiton nama hita rapon nasida di bagasan aka obong lahu manumunomu Tuhani tulangitan jadi olah ni saya totong mahita rab doh Tuhani atau masyapulan mahamu marhite-hite akka hatai amin martang yang mahita mau lihat Tahun 2006 marit de mahita sian nomor 725 ayat sada dohot ayat 4.
Salah Isa. Tangan sudah. Togi tangan isi. Oke. Oke, satu. Baru sana Mas. Betul. Mbak, jadi patur mana? Teli don nama ni teli. Iya. Oke. Pakai serserot. Nomor 2. Hodo de bata na punahami, robi sude nami. Sa ilehon mahiras ni roha di hami, asa maras ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus, Tuhan namin. Sa tutanga mo mato di nami doho dari nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sa ileho to dini manugunugu hami. Asa diramoti hami, molo hubolus hami, rura ni linggoman ni hamadian. Asi maroham. Saya pamasok na kami siyogot to hasonangan na tun bigyanin. Amen. Ale Rusti Boru Lubaturuan. Siatano do parmula di dagingmu, mulak may dadetano. Alay Tuhan debata na manokpaho, dohot Tuhan Yesus Kristus na paluoko siat desa. Dohot todi parbadia na majuho Tuhan muluan na sorasuda ima mangaramoti orbu ni bakem paimaro ari parpudi. Amin. Martua doakan namate marhite-hite Tuhani olak nion olo ninna todi asa maradian nasida sian akka ulauna ay namamihu tu nasida do akka naniula nasida. Amin. Nuaing pasasay matuhamu. Rohani Tuhata Yesus Kristus, do tolong ni rohani di bata ama, do taklauran itu di porbadia ma, madongani kamu dari puna. Amin. Maka kai mati plon mati hata imuasi masian aku saja. Sai masih paida paide homa. Sai masih paida andona oseai.
Lubat Toruan ibu mamuse tulang nami si hobi ibu mamuse hula nami si jalo persiap nenggolan doho simajuta mengutusi muse anong ibu ma hula nami namar hamarangi sinaga ibu tusi ibu mamuse hula nami si jalo soba pasaribu si hobi pasaribu las hula nami hutabea mono tungarongan nong namar holong iroha pasato pengurupion simpuli hukma bariga paradan doh hula nami paradan simpul banget doh
nih, topek kamu huasi na yamu mo. Pek kamu udah ulat sepang anu nih. Jadi semua ni mari hamu na inanami manami. Tasio si pangano na pala dikaw na kaamang akairang dak na magkulit nami doon na martuis. Tung iro pinatolak gugo nami. Sa martabi ang mahamu itong abag asmunay. Asa tung gawin ulan ni hamil. Asa tung buwi. Unta garsianom. Dak kaulaw na marharuan. Patupunta tujuanom. Asa doron na mahatong hatan si tua-tua. Asa si titi masih gompa hurung di paulis di rumah. Tung otik susadia pe si pangano na terpat. Mulai tu mah, dihida akan nabormati muna berperiban. Asa kiroya hamil dengan perkembangan. Isong mahikar di, suang songi yang dia udah berai berada. Isong kamu ka udah rezeki. Asa cara-cara ini muam. Serta bijau di Bunasu Nabi ada orang sumber dalam perjalanan di Bolonga di Pasatani. Saya nanti asal una di mana gue nyari tuh muna. Soalnya matang itu nami sedang tuh muna si jalur penau. Hidup. Iya.